Asik ringmani khanaya khunju phali da horka nung ha asik ringmani khanaya nung hakol kri sira bai tus tongne tus thangkhang tabu hai tamong jaw khaw bri tabuk office ni phayo bahai ke nung ba wala nena kaja sani tongkha nung bai sa tongna hano akol kri ha asuk boy sang ka tabo khasiya ko srai ro line maruk tongo tewaisa sala akol kri bri tewaisa sala nung irono mukhang sak sari riono nung mai mukhang sak sak jana borok haida matong nung ano ha sala to kisa obode nukha tewaisa jesi theng theng khai kok sai naila an ichha tang nila nono bo orono dalbat sar wono police station talangai muju tondi totra druk sarawi orono khiklai riono aproka kok phla phla ongkhor mane joto bondong thangbai nai totra druk sarai ang botungai orono nono naikena jelo bucket shop maya kepal si khasio hutang buni kok na jaglia ni buisaman kok thing ni nala ta burinya tong wapan bagai sawal na kaja nayo bo borok bai basu kutana rok sujui tongkha noka asuk asuk bukha sidara wan sugui tongkha ঠিক আছে ননক খানা আং shopping khlairana teleng thanai te berainani bo nini khobor buja sana nanga no he nini rajliani khobor juniani boro jotto siu o boriba khasi khana khana bile khobor bahai ke saimang khana nini bukha bisi kok sama nangla kopi kok saikna de ano hai ka nang ano te marang na nangla dunia ni borona kok de khanai tongno tv rong nai diba bui bahai ke nogo horok sunai buini songsam nosto khlai tong tv rong nai de nung sia ang nono busu khambai tong nung basai tong nung sara ang ba o bukhao nung sara ke bukuri nung simina masa nung noksuna ari bernani bondo khlai di haya khini ni songsar bube hor sunjagoi thapla khaono thapla sana nangle ya sikang oburi ro an nukungo hor phunangai jika santi ke tongna bagai ta naigra na malai ke no buri rok bai ba asu phajil sang baise mane thanga asu bi buka ako bukha bising ase ta jol jai sidita himde ako macha lage na hai tini ba sande si beng khang na chena dress kana tom hini sama sakha o meeting tongo meeting dati thanga phegana dati no phayano bahai nangja khano na nai thoja kha nini bukhani mote deongkha yes angam te ni nang nai tuk tong mani ko pusi an bukhan mo teng so ka bole ham bai do asala na ba thok nya kalai si bile ta bu kari kai sana ka pa kya phuka ka ki re nai mor sa tuk tang yan mintra tamano wansu rang ni bang je wansu rang ba yak ni moila thangnai phainai ababa sara jibon singkam khai chai thanai tawana di khana di kaisa ko dukhta nangdi sabuk khe male maro komma khainai asuk phondo khaina nangya onogo simi se malai laisinai phadarate malai liya nung shopping khlainani musu khe kartelangai shopping khlai di nini ja ichha khlainani musu khlai di an bagi bat ke sa kha boy mala me ke thik ase o kobor sala chi sia ang nung mai mala ya bai ke tong nai nung mai kok sa bai ke tong nai ang nung bai kok sa ke thnya sanai yo nung sina bele kono khlainani kri tabo tawana di jorana na singdi jotona thigong nai ang tongna bele hai ob tamong ka sa se tam lok la te pe ta khai ke tam mani kitar ka tam tv ro bai je ob tamong ja khai tamong kha nang tamong kha alto palto kokta sari bokhorok sawo business rangni mane bebang no loss thangbai ka tabok tongnani sunok tonggalak onok se phale mariono on nung khe kaisi kokpan da anosa ha saisi khnari ang ba ke se sinai tabok sigana bele nungano ani kono kri kha ang tabok lengta se lengta chicken kok ba yakare thanani himani tabok khe kubi na yakare thanchi de ano akpa ang sau kha bo kaisa nung sina bele nung bai se sara jibon tongna ni phayu ang boro thana ba an lete kono kri khaba ana yakare thanchi de hingkata angle nonate sari bo mangala khangke ba ang ba tonglete tam khlani ba kogo si tongo kuni kha thangsa hangke lai phangmori se hor musung manpho nin logi ang tongna bole asu tension ta tuji
nungta mani phone ni answer ya angno no busuk call khlaika nung sinable ane busuk problem ongoi tong Borok munchuna tahu tamani bhaijak sana ka sabi chimali able. Nung kaja kini cemane ama bai pusak choka tini ceme ang bai tamalai phadi nung ana hamsa ke ta phadi. hale hamza go nono akon jeni ni khushi paino ane bu khushi tini ni simite nono nai philia khushi kai tongde akon Jan bai chika takla aram azadi. Bye bye thangsi dia ko ano te phone ta khai di to bye bye anga ne ama bai bujang nai. Boro thami don chase phone phan khosaya wana soka bule nono pu phone khai chu ka ani miss call ma ya tana. Dunia ne boro no phone khai ba kya to nono malia ta ka boro pe phla phake mi ko haplo khake. bihi khimale judano oh asuk ke hamza ko o hamza mano ya kare khe alka hamza mano naite tongo ani no bol Ta masuk buka bising-bising koksa, ta mau sadiba. kun ya nung jole khang kai te banai thogo hene wan sugi tong khata boka bising bising Aku angkana gadi, tini ni simi je jaga thana ba ano saithani, hai ka ang nogo tong tu tui shanti ke tong mangla.